Hello bayapsong, lamsogo norokno haino hai kwtal video o. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khaina di. Tei bayapsong norokno belai belai khe hambai ma rwo, norok ano amswk khe support khai tubumani bagwi. Norokni support bai ani tabuk 29.8K wngjak, haikhe bayapsong 30K wngnani tei bisi nangliya, haikhe bayapsong ang kwdwkma jora tei YouTube o samung khlai tongkha, haikhe norokni support baino, haiphano ang waisa phano Q&A khlaijakya kho. Haikhe bayapsong norok o video ni bisingtwi norokni swngmung rok ano swngwi mano, norok tamo swngna muchung oborok bebakno swngdi, norokni question ni answer ang rwnani bagwi chesta khlainai, haikhe bayapsong norokbo je mansak swngdi, comment khlaidi, tei like khlaidi, tei bayapsong norokno belai belai khe hambai ma rwo, aswk khe norok ano support khaimani bagwi, tei hambai ma rwo norok ano chubachu rwui tongmani bagwi, amoni bagwi paiphlaiya hambai rwui bo hambai rwbaiya, norokni support bai se ang tak mwswk jora sokphaikha, haikhe bayapsong video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like, comment tei share khaina ta pokdi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai. So o Q&A norok ephano kwbangma proshno swngdi, haikhe ang aboni answer no je rimansak rwnai. Tei hambai jotono no, haino hai next video malai phinai, jotono kaham kwrwng tongdi, hambai.